Tapi pesikam ngadepi pemindah satu lem suku tinding batin mak tunai bumi semapu tunggu bidang zaman selesai. Ya. Sikam aku tandak ketupak pai pun. Ya pun. Tandak ketupak di jauh pak sama iringannya niatnya sahaja jangan lapah ini. Ya. Ini yang tenggelam timbagan mak ngelengan mengamuk dan pai di jauh ikan mak do salah. Ya. Pasai kepai cerita dalam injak itaran aku ni bodak kedaput yang gede cukup denda. Ya pun. Sijo seapang cepos lejepot. Ya. Apang waro cepos kukuh luar biasa 2.500 pasukan saya jaga. Ya pun. Syuting kamu ni pun. Kanan wat makhluk halus pucung dan genderuwo, kiri wat ulai burus segede dia mau buka. Ya pun. Kira niat mak tulus dan mesti cuba-cuba. Positif jadi angus tepik tulan gerak kau pun. Ya pun. Awalan si pertama sino saya dulu kian. Sika mengenal kenamo mangegang sepandaian. Ya. Agah tuhu sijo wat adat serta cacaan. Sijo si pertama beliau si sangkanan nyebut. Ya. Sijo minak merucung agah bani keliwang bareng kusiyo ngomong nah nengai laju agah. Ya pun. Lagi murid si pitung yo ngegerut dalih hibat wat ilmu permak balung dalih wat ilmu naga tajepun. Lano upo sangkanan tutup pak ladu ngai mangilekap kenalan jo upo si sangkirai. Ya. Si jo minak sengelak turun anjak kayangan yo gisak ago juga lamun mak ngopi dia. Yang ulun radu tatak mak ago berurusan yo ngisik kelabai penyengak jamo kelabai kebuah. Oi matai kau kedah ketenuman pun penano cau si kampun. Saya bertari-tari jenau ngejago keamanan. Ya. Oposisi kiri jenau Raden Ketipu. Ya. Sijo Raden Ketipu terkenal gagah banai yo lain ngomong sombong badan mak ikan besai. Ya. Wat ilmu rengkah gunung rawa rontek kamusai jembuloh turun gunung menganai giak gawe. Ya. Nyak jauh tiga lapung kak radu dijajahai. Radu puas petarung makat kalah sekali. Ya. Menganai mengan lalap kesubung kecubung kibel suwono mupai lamun pedem tegatung besikan kawak durai pun. Wuh segala bulung bareng kawak gebanai yang mesti agun sung ki ago urik munai. Ya. Kiri ini pesang kanan dia. Iya, ini. Ino upo sang kanan ketupak radu nungai. Mangilekap kenalan jo upo si sangkir. Ya pun. Si jo minak suirang ragah jarang dinua. Mulo badan norayang yo nyapang barang tuha. Ya. Terkenal ragah garang maket lepas nyenato. Laduk no tiga rekam dan nyelak badik bisa. Ya. Lakuno wayah sumang yo wayah ngulu ulo segala rasan gepang ujung no kenahaba. Ya pun. Kita teman bekarang namun kawah nyerita duit no natap gudang dalih ngemik kereta pun. Kawah yo ider dendang keliling pulau Jawa nyaram yo di Palembang ngopai di Surabaya. Nano cau pun kenano cau si kampung. Ya pun. Si kamu tak pe jauh nak anpai kelanjutan. Joki yo curung si jauh kulimban pe desa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi pun ngalipura wupasai ketubuhan. Jika mengge ngiring ke raja, ngiang sujud di bawah. Iya, pun. Ragah toho wat sijo semegai salah depan. Wat munih ye jo ceco, dalih wat munih cuaan. Iya pun. Ye opo saya kanan sijo, menggung pria ye. Teman yo.